אונז האלט מיר דא יהושע כ"ב, אינמיטן די פרק, פסוק כ"א, מיר געבן א קליינע recap און איך וויל צוריק גיין גראדע זאגן א הערה וואס איך האב געהאט, איך האב נישט געטראפן אין קיין איינע פון די מפרשים, אבער איך האב ליב די פשט, איך האב ליב די פשט. קען זיין איך בין wrong, איך מיין קיינער זאגט עס נישט, אבער אונז האבן געהאט א קושי, מען קוקט צוריק, פרק כ"ב פסוק פסוק ז'. so מ'גייט צוריק אנהייב פרק. איז יהושע האט גערופן פאר וועם? ראובני, גדי, חצי שבט מנשה. און ער האט זיי געזאגט אז ס'איז געווען די deal, יא איין די פריערדיגע שיעור וואס מען האט געשמועסט. און ער האט זיי געגעבן א ברכה, און ער האט זיי געזאגט אז זיי זאלן צוריק גיין געזונטערהייט, און ער זאל מען זאל היטן די תורה, מען היטן און שבת אין אמעריקע, פיין. ויברכם יהושע וישלחם, וישלחם, וילכו אל אהליהם. beautiful. פסוק ז', ווידער, ולחצי שבט המנשה נתן משה בעבר הירדן, און יהושע האט געגעבן די אנדערע האלב אין ארץ ישראל, און וואס? כי שלחם יהושע אל אהליהם ויברכם, מ'האט דאך דאס יעצט געענדיגט זאגן, און דאס האט מען זיך געמוטשעט צוזאמען מיט אלע מפרשים לעצטע וואך, און פיין, עיין שם וואס מ'האט געזאגט. אולי, אולי יש לומר, אזא פשט. וואס איז דא געשען? וואס וואס איז די מעמד דא? די מעמד איז אז ראובני גדי חצי שבט מנשה האבן געטון עפעס פאר כלל ישראל'ס וועגן, זיי האבן גע fight פאר כלל ישראל, אפילו זיי בעצם האבן שוין די לאנד דארט, אבער זיי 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 האבן באגלייט כלל ישראל, יא זיי האבן באגלייט דאס, און יעצט האבן זיי דאס געענדיגט גייען זיי צוריק אהיים. אפשר וואס דא שטייט איז אז חצי שבט המנשה וואס איז געבליבען אין ארץ ישראל האט, דאס איז invented out of whole cloth, so דאס, חצי שבט המנשה האט זיך נישט באזעצט אין ארץ ישראל ווילאנג די אנדערע האלב האט באקומען רשות צוריק גיין צו ארץ הגלעד. און די ויברכם אין פסוק ז' גייט ארויף אויף די חצי שבט מנשה וואס איז געבליבן אין ארץ ישראל. so שטייט אזוי, אז יקרא יהושע לראובני וחצי שבט מנשה, און ער האט זיי געזאגט אז עטס קענטס גיין. און יעצט איז אזוי, לחצי שבט מנשה נתן משה בבשן, ולחציו נתן יהושע עם החיים בעבר הירדן ימה. וגם כי שלחם יהושע אל אהליהם ויברכם, איז יעצט איז די חצי שבט מנשה וואס איז געבליבן אין ארץ ישראל, האבן זיי אויך באקומען א ברכה, און יעצט האט יהושע בעצם געזאגט פאר גאנץ שבט מנשה, צוטיילט ענק עם אחיהם, צוטיילט ענק מיט די שלום. פיין, סתם, גארנישט, דבר חדש, אז אולי יש לומר אז בעצם אז חצי שבט מנשה האט גע treat די האלב פון זייער שבט בעצם אזוי ווי ראובן און גד און דאס האבן גע treat גאנץ כלל ישראל אז זיי האבן זיך יש לומר אולי אולי אויב איינער וויל עס נישט accept ן וועל איך זיין ברוגז. לאמיר גיין צו ווי אונז האלט מיר אין די מעשה. וואס איז געשען? וואס איז געשען איז אז יהושע ווען ער האט באגלייט so to speak ראובן און גד חצי שבט מנשה האט ער זיי געזאגט א פסוק, מען זאל דינען די אייבערשטען, basically יהושע האט אביסל מורא געהאט אז זיי גייען ארויס אין ארץ ישראל, זיי גייען יא עבר הירדן, ס'איז נישט ס'איז נישט ארץ ישראל, ס'איז ס'איז geographically נישט ארץ ישראל, און ס'איז מצד ברוחניות איז עס נישט, יא ס'איז נישט דא איז דא די משכן, דא איז דא ארץ אשר עיני השם אלקיך בה מראשית השנה ועד אחרית דא דא השראת השכינה, דא דא קרבנות, דא דא אלעס. און זיי גייען אוועק פון דעם, וועגן דעם ווארענט זיי אן יהושע, רק שמרו מאוד לעשות את המצוה ואת התורה אשר ציוה אתכם משה עבד ה' לאהבה את ה' אלהיכם וללכת בכל דרכיו ולשמור מצוותיו ולדבקה בו ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. יא. וואס איז געשען? so מען זעט אביסל א suspicion פון יהושע אין די אין די אין די אין די טיילונג. יא? meaning ער פילט די need עס זיי צו זאגן. וואס איז געשען? exactly as predicted. כלל ישראל זיצט זיך אין ארץ ישראל, זיי זעען אז ראובן און גד בויען אין חצי שעה נאך בויען זיך א ריזיגע מזבח. און דאס וואס הייסט א מזבח? לכאורה פאר עבודה זרה, פארוואס דען? זיי בויען א גרויסע מזבח. א מזבח לשם איז שוין דא, וואס בויט מען דארט א מזבח? וואס בויט א מזבח אזוי ווייטער, און דו קענסט הערן ווי יעדער איינער איז ארום געגאנגען דעמאלטס אין די גאסן און געזאגט זעסט exactly וואס מען האט געשמועסט, וואס יעדער איינער האט געשמועסט פארדעם וואס גייט געשען איז געשען, און זיי זענען טאקע געווארן אויף די, און וואס יעצט וועט זיין צרות, זיי זאלן אונז אפפארן, זיי גייען אפפארן, עס וועט זיין, יא אלע אלע trauma פון כלל ישראל, פון ווען individuals זינדיגן און ווען groups זינדיגן, יא ווייל ס'איז דאך דא א דוגמא פאר ביידע, ס'איז דא individual וואס זינדיגט און גאנץ כלל ישראל צאלט א פרייז דאס איז אויך אן, ס'איז דא ווען א collective זינדיגט, יא שבט שמעון וואס זינדיגט ביי בעל פעור און גאנץ כלל ישראל suffer ט אויף א געפערליכע אופן, און דאס איז עוון פעור וואס מען טראגט מיט זיך בפרט יא מען רעדט פון פנחס, וואס פנחס איז געווען די central דמות, די savior אין יענע מגיפה, סיי ער דער וואס האט געהארגעט זמרי, סיי ער איז דער וואס האט געגאנגען מלחמה נאכדעם, יא so דאס איז די דאס איז וואס קומט דא אלץ צוזאמען, אז דא דא בעצם א א dissident group כלל ישראל וואס וואס וויל זיך אפטיילן, זיי זיי וואוינען אין חוץ לארץ די שקצים, די די אידן אין אמעריקע זיי וואוינען אין חוץ לארץ, און זיי בויען זיך א א טרייפענע מזבח דארט און זענען אפגעפארן אזוי ווי יעדער געוויסט, און מען קען זען ווי גאנץ כלל ישראל קומט זיך צו א מיטינג און וואס גייט מען טון וועגן די וועגן די שקצים, און די די בלוט bubble ט און מען גייט גיין און מען גייט מלחמה און מען גרייט זיך אן און מען גייט אויסשעכטן די גאנצע עולם. און עס איז אין א האר אוועק דערפון, right? די איינציגע, די מזל, עס איז נישט מזל, עס איז נישט מזל, ס'איז, ס'איז, זיי זענען געווען אויסגעהאלטן, they weren't hotheads. די, די, די moral of the story דא בעצם איז that they're not hotheads. און ווי ווייט מען פילט די רוח פון די suspicion, פון די, פון די judgment וואס כלל ישראל קוקט אן בני גד ובני ראובן שוין פארדעם, און נאכדעם ווען ס'איז actually געשען, אבער זיי האבן discourse. און וועגן דעם ווען ווען פנחס גייט און מען שרייט זיי אן, און זיי געבן זיי א ריזיגע פסק, פון פסוק ט' ביז פסוק, ניין, פון פסוק ט' איז די מיטינג אין ארץ ישראל, נאכדעם האסטו פון פסוק י ג ביז פסוק, יא, און זיי זאגן, און זיי זאגן נאך מער אין פסוק י ט, ואכם טמאה ארץ אחוזתכם, און אויב ענק וואוינען אין א טמא'נע לאנד, וואס דאס איז בעצם וואס יעדער פילט אז דאס איז די נושא דא, אז ענק וואוינען אין א טומאת ארץ העמים, ענק וואוינען אפגעהאקט, ענק וואוינען אין אמעריקע אין די טרייפענע מדינה, איז וועגן דעם איז נישט קיין סיבה צו מאכן א מזבח, א מזבח גייט דיך נישט העלפן. אויב דו ווילסט קדושה, בוי דיך נישט קיין מזבח. דו ווילסט א קדושה, און ווענד דיך נישט, היט די תורה, קום קיין ארץ ישראל, און יא, און אזוי ווייטער. ויענו בני ראובן ובני גד וחצי שבט מנשה. האבן בני ראובן ובני גד וחצי שבט מנשה געזאגט אזוי וידברו את ראשי אלפי ישראל, זיי האבן גערעדט מיט די ראשי אלפי ישראל. זיי רעדן נישט צו פנחס. יא, דו זעסט? צו וועם רעדן זיי? ווייל פנחס האט נישט גערעדט. פנחס האט לכתחילה נישט גערעדט. פנחס איז דארט געקומען אלס א דמות, איך בין נישט זיכער וואס ער טוט דארט. אדער איז ער געקומען just in case דא א מלחמה זאל ער קענען פירן די מלחמה, אדער איז ער געקומען אלס די תובע הראשי, אבער ס'איז נישט משמע אזוי, ווייל די קלאגע האט ער נישט געזאגט. די קלאגע האבן געזאגט די נשיאים בשם גאנץ כלל ישראל, נישט פנחס. און וועגן דעם ווען בני גד ובני ראובן ענטפערן, ענטפערן זיי נישט פנחס, זיי ענטפערן די זקנים. און זיי הייבן אן ממש אלה אלהים השם אלה אלהים השם. יא דאס איז א לשון שבועה כפול ומכופל. יא? ס'איז זעקס שמות אין succession. יא, אלה אלהים השם אלה אלהים השם. דאס מיינט אז אונז שווערן בשם השם אזוי ווי קיינער האט נאכנישט געשוואוירן אין זייער לעבן. right? וואס שווערן אונז? אז הוא יודע, די אייבערשטער ווייסט וואס איז אין אונזער הארץ. יעצט ענק ווייסן נישט, אבער די אייבערשטער ווייסט. און יעצט אז זאל איך ענק זאגן, איז ישראל ידעו. meaning די אייבערשטער יודע, יא די אייבערשטער, אבער יעצט ישראל זאלן די אידן וויסן, וואס זאלן די אידן וויסן? אם במרד ואם במעל בהשם אל תושיענו היום הזה. אויב האבן אונז אין זין געהאט דא מיט בויען אונזער מזבח במרד ובמעל אזוי ווי ענק האבן אונז accused אז אונז האבן זיך געוואלט אפטיילן אונז האבן געוואלט בויען א מזבח און אונז האבן געוואלט דאס איז אויב אזוי זאלן די אייבערשטער אונז נישט העלפן. אין אנדערע ווערטער איז אויב די אייבערשטער הערט אונז זאל זאלן אונז פאלן היינט ענק זענען געקומען דא גרייט פאר מלחמה איז אויב אויב דא ביום איז איז אויב אויב במרד און במעל איז דעמאלטס אל אל זיי רעדן צו די אייבערשטער יא ס'איז כאילו מ'זאגט די שם השם זעקס מאל איז איז כמעט ווי מ'רעדט צו די אייבערשטער אליין right אלה אלהים השם אלה אלהים השם און ווען מ'רעדט מיט אזא שטארקייט כאילו רעדן זיי צום אייבערשטן גראד און זאגן זיי אויב אונז האמיר טאקע נישט אויב אונז האמיר געמיינט דאס וואס זיי accuse ן זאלסטו אונז נישט העלפן זאלן אונז אל תושיענו ס'איז נישט אל יושיענו אל תושיענו היום הזה, זיי רעדן צו די אייבערשטער, לנוכח, אל תושיענו היום הזה. וואס? וואס איז די accusation? לבנות לנו מזבח, לשוב מאחרי השם, ואם להעלות עליו עולה ומנחה. ואם לעשות עליו זבח, זבחי זבחי שלמים, השם יבקש. ס'איז זייער, מ'זעט דא די די די, סתם מ'דארף מ'דארף משים לב זיין, ווען מ'גייט אריין אין אין different styles פון, מ'דארף הערן די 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 די, יא ווי זיי זאגן עס, זיי זאגן עס מיט א ניגון, ס'איז נישט סתם א מעשה, אדער זיי רעדן. הער די sentence, ס'איז דריי statements אדער פיר statements איינס נאכן צווייטן, יא? והנה, אל תושיעני בזה, לבנות לנו מזבח, לשוב מאחרי השם, ואם להעלות עליו זבח עולה ומנחה, ואם לעשות עליו זבחי שלמים, השם יבקש. אויב דאס איז געווען אונזער intention, יא דאס איז א המשך פון די אל תושיעני, אויב אונזער intention איז געווען וואס? לבנות לנו מזבח לשוב מאחרי השם, אדער להעלות עליו עולה ומנחה, אדער לעשות עליו זבחי שלמים, דעמאלטס השם יבקש, זאל דער אייבערשטער זיך נוקם זיין אין אונז. אבער וואס איז די אנדערע option? אבער דער אייבערשטער ווייסט. וואס ווייסט ער? ער ווייסט אויב די זייט אדער די אנדערע זייט. ווי מיין מלמד פלעגט זאגן, אבער אזוי אבער אזוי. איז אבער די אלע options מען האט גערעדט ביז יעצט, אבער וואס? ואם לא מדאגה מדבר עשינו זאת לאמור. אונז האמיר דאס געטון ווייל אונז האמיר א peculiar problem. אונז האמיר דא א פראבלעם, א דאגה. אונז האמיר אונז האמיר א specific issue. און וואס זיי טוען דא איז, און דאס איז gorgeous, איז זיי דרייען basically ארום א ריזיגע שפיגל צו די accusation. און זיי זאגן, די גרעסטע proof פאר אונזער אונזער פחד וואס אונז האמיר געהאט, איז דאס וואס איז יעצט געשען. וואס האבן אונז מורא געהאט גייט געשען? זאגן זיי אזוי, אונז האמיר געהאט א דאגה, וואס איז אונזער דאגה? מחר יאמרו בניכם לבנינו לאמור, מה לכם ולה' אלהי ישראל. אלעס וואס עטס האטס געזאגט הויעך יעצט, וואס כאילו, וואס אונז האמיר נאר געטראכט, יא? אונז האמיר עס נאר געטראכט. וואס האבן אונז געטראכט? אונז האמיר געטראכט אז ענק קוקן אונז אן ווי שקצים. קען זיין ענק זאגן עס נישט הויעך, אבער ענקערע קינדער גייען עס זאגן הויעך. אז אונז זעמיר געגאנגען וואוינען אין חוץ לארץ, אונז זיצן מיר דארט מיט די געלט, מיט די גרויסע פעלדער, ענק זיצן דארט אין די קליינע דירות, און עטס קוקטס אונז אן ווי גוים. וואס וועט געשען? וואס וועט געשען איז, אז די סיבה וואס אונז גייען ווערן גוים, באמת, איז נישט ווייל אונז ווילן ווערן גוים. אונז גייען ווערן גוים ווייל ענק גייען אונז אוועק, ענק גייען אונז אנקוקן ווי שקצים. און אויב ענק גייען אונז אנקוקן ווי שקצים, גייען אונז ווערן שקצים. ס'איז ממש א פחד פון א פון א conversation דא. ווייל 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 וואס ווייל די דארפסט טראכטן ווי אזוי די אנדערע ניין אהאלב שבטים קוקן עס אן. they can't say anything because they just they just proved it. so וואס זאגן זיי? וואס איז די דאגה? זאגן זיי אזוי. אז מחר יאמרו בניכם לבנינו, ענקערע קינדער זאגן פאר אונזערע קינדער, מה לכם ולה' אלהי ישראל? פארוואס? וגבול נתן השם בינינו וביניכם בני ראובן ובני גד את הירדן. די ירדן איז א גבול וואס שניידט אדורך צווישן ארץ ישראל און אך און טמאה ארץ אחוזתכם. ס'איז דא זייער א קלארע border, און די border איז יעדער איינער זייער conscious וועגן די border. דאס איז ארץ ישראל און דאס איז נישט ארץ ישראל. און ממילא איז גייען ענקערע קינדער זאגן אז גבול נתן השם בינינו וביניכם בני ראובן ובני גד. און וועגן דעם אין לכם חלק בהשם. און וואס וועט געשען? והשביתו בניכם את בנינו לבלתי יראות השם. וואס געשעט ווען דו זאגסט מיך אז איך האב נישט קיין חלק בהשם? גיי איך טאקע נישט האבן קיין חלק בהשם. ווען איך וועל קומען יראות השם, וואס מיינט יראות השם? איך וועל קומען דינען די אייבערשטער אין די בית המקדש. וואס דאס איז למען תלמד ליראה, פארוואס קומט א איד עולה רגל זיין? א איד קומט עולה רגל זיין, די תכלית פון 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 עולה רגל זיין איז למען תלמד ליראת השם, צו צו קומען צו מורא מקדש ומקדשי תיראו, די גאנצע ענין פון וואס א מענטש איז קונה אין די בית המקדש, right? די relationship וואס האט מיט די אייבערשטער וואס ברענגט יראה, וואס דארף זיין, יא, די גאנצע. פיין, איז מ ה, I'm sorry פאר די interruption. איז, so ווי האלט מען אונז אין אונזער מעשה דא? אז וואס ער טענה'ט איז, די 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 בני ראובן ובני גד וחצי שבט מנשה, זיי זאגן אז די איד קומט קיין ארץ ישראל, דער חוצניק, און און די דיינע קינדער וועלן זאגן, אז וואס זוכן ענק דא? ענק זענען טמאי ארץ אחוזתכם, ענק זענען ענק זענען second class, גבול נתן השם, וואס זוכן ענק מיט אונזער אייבערשטער מיט אונזער און וואס גייט געשען איז והשביתו בניכם את בנינו לבלתי יראות השם. זאלן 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 זיי זאלן זיי פשוט נישט לאזן. זאלן נישט לאזן צוקומען. והשביתו איז אזוי ווי זאלן זיי בלאקן, זאלן זיי ס'איז יא, מיין איך ס'איז אלץ די זעלבע שורש פון שבת, פון פון. אפלאזן, פון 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 נישט צולאזן, איז אה, so דאס איז אונזער crisis, יעצט נו so איך וויל אביסל צוריק גיין צו די צו די מעמד. וואס האבן זיי געמאכט ביז היינט מלחמה פאר דאס? ווער? די צען שבטים? זיי האבן נישט געזוכט א מלחמה. זיי זיי גייען זיי זיי זוכן זיי זי לאמיר לאמיר צוריק גיין א מינוט. לאמיר צוריק גיין. כלל ישראל קומט צו צו זיי און שרייט זיי אן אז ענק האבן דא געבויט א מזבח און די גאנצע דרשה מיט עכן מיט guilt מיט trauma מיט אלע problems. וואס זיי זאגן צוריק איז אז אונז אונז האמיר אונז האמיר א דאגה, יא, אונז טוהן מיר, אונז האמיר אונז האמיר א גרויסע דאגה, וואס איז אונזער דאגה? אונזער דאגה איז אז ענקערע אז ענקערע קינדער גייען אונז נישט אנקוקן ווי אידן, און ממילא וואס גייט געשען איז אז ווען זיי גייען קומען אין בית המקדש עולה רגל זיין, גייען מיר זיי snub ן און מען גייט זיי אראפקוקן און מען גייט זיי potentially אפילו נישט לאזן צוקומען, ווייל ענק באלאנגען נישט דא, מה לכם ולנו. און במילא פארוואס פארוואס האט מען דאס געטון? ונאמר נעשה נא לנו לבנות את המזבח לא לעולה ולא לזבח, אונז גיימער בויען א מזבח, א מזבח כאילו בתבנית פון די מזבח אין די משכן, בדמותו כצלמו, און וואס דאס טוט איז, דאס איז א monument, דאס איז א monument וואס זאגט בעצם אז אונז באלאנגען און דאס איז א מזבח וואס אונז, מען גייט נישט ברענגען דא קיין קרבנות, כי עד הוא בינינו וביניכם ובין דורותינו אחרינו. ס'איז א testament, ס'איז א monument, לעבוד את עבודת השם לפניו, בעולותינו ובזכרנו ובשלמינו. און ולא יאמרו בניכם מחר לבנינו אין לכם חלק בהשם. און וואס וועט געשען אויב יא? ונאמר, והיה כי יאמרו אלינו ולדורותינו מחר, ואמרנו, ראו את תבנית מזבח השם אשר עשו אבותינו, meaning זיי רעדן דאך דא אין זייערע קינדער'ס נעמען, יא? זיי זאגן אז אויב דיינע קינדער זאלן זאגן פאר אונזערע קינדער, מחר, גייען זיי זאגן וואס זוכן אונז דא? זאגן זיי קוק אויף די monument, די אור אלטע monument, וואס איז בתבנית פון דעם מזבח דא. לא לעולה ולא לזבח, כי עד הוא בינינו וביניכם. חלילה לנו ממנו, למרוד בהשם, ולשוב היום אחרי השם, חלילה וחס, וואס זוכן מיר עפעס? למרוד בהשם, פארקערט, אונזער אקט פון בויען די מזבח איז געווען א אקט פון עבודת השם. ס'איז געווען א אקט פון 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 זיין דבוק דווקא אין די מזבח אין די משכן. פונקט פארקערט ווי ענק האבן געטראכט. ענק האבן עס אנגעקוקט אז די בויען די מזבח איז געווען א אקט פון זיך אוועקרייסן פון די משכן, פון זיין independent פון די משכן, בויען א מזבח און דאס פארקערט. אונזער גאנצע ענין אין בויען די מזבח איז געווען כדי צו קענען האבן א connection מיט די משכן, כדי צו קענען האבן א connection מיט כלל ישראל. די מזבח, ענק האבן עס אנגעקוקט ווי אז די מזבח טיילט אפ ביידע פון אונז. די מזבח איז א statement וואס אונז מאכן אז אונז וויל מיר זיין independent, אונז וויל מיר secede ן. פונקט פארקערט, די מזבח איז א אקט פון connect ן און unite ן און מאכן און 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 זאל זיין אייביג א זכר אז אונז זעמיר יא איינס. דארף טראכטן ווי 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 הפוך על הפוך זיי האבן איבערגעדרייט די גאנצע מעשה דא. ווי מיט וויפיל הייסע לופט בני די צען שבטים זענען אנגעקומען און וואס בני גד און בני ראובן טוען צו זיי. זיי מאכן, זיי ממש מאכן זיי פילן ווי, איך וואלט געפילט ווי two cents. ווייל, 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 ווייל זיי זאגן אז אלע ענקערע prejudices, אונז זעמיר געווען הונדערט פערסענט ריכטיג פארן האבן די אלע פחדים, ווייל ענק האבן עס גע prove ט יעצט, און, און, און ס'איז exactly פונקט פארקערט ווי דו האסט געמיינט. אבער פונקט פארקערט, ממש יעדע נקודה פונקט פארקערט. חלילה לנו ממנו למרוד בהשם ולשוב היום אחרי השם לבנות מזבח לא עולה ולא מנחה ולא זבח. מ'וועל מזבח השם עלינו אשר לפני משכנו. וישמע פנחס הכהן ונשיאי העדה וראשי אלפי ישראל אשר איתו את הדברים אשר דברו בני ראובן ובני גד ובני מנשה, וייטב בעיניהם, זענען געווען happy. ויאמר פנחס בן אלעזר הכהן אל ראובן ואל בני גד ואל בני מנשה, היום ידענו כי בתוכנו השם. אשר לא מעל, היינט ווייסן מיר אז ס'איז דא א השראת השכינה, פארוואס? אשר לא מעלתם בהשם המעל הזה, אז הצלתם את בני ישראל מיד השם. וואס איז פשט אין די פסוק? איין מינוט. וואס איז די פסוק? היום ידענו כי בתוכנו השם, אשר לא מעלתם בהשם המעל הזה, אז הצלתם, קען זיין די ווארט וואס ער זאגט דא איז, אז ס'איז אין עפעקט אז איך ווייס נישט צו די ווארט איז מגלגל לזכות על ידי זכאי, נישט דאס איז די ווארט, די ווארט איז אז אז פארקערט מען זעט ס'איז דא א געוויסע proof לכאורה אז טאקע ענק זענען honest ווייל מען זעט אז ס'איז נישט ארויסגעקומען קיין מכשול, אונז זעמיר געווען אזוי נאנט אז מען זאל דא גיסן בלוט פאר גארנישט, און פון די fact אז אונז האבן געהאט די discourse, מ'האט געהאט די conversation און מ'האט גע clear ט די air, און מ'האט והייתם נקיים השם מישראל, השם ידע ישראל ידע, איז פון די fact אליין זעט מען אז עס איז דא דא השראת השכינה, ענק זענען גערעכט, עס איז נישט דא קיין מעלה. וישב פנחס בן אלעזר הכהן והנשיאים מאת בני ראובן ובני גד מארץ הגלעד לארץ כנען לבני ישראל, זענען צוריק געגאנגען די גאנצע משלחת, וישיבו אותם דבר, און זיי האבן געלאזט וויסן פאר כלל ישראל אז לא במרד ולא במעל, און דאס. וייטב הדבר בעיני בני ישראל ויברכו אלהים בני ישראל, אז די בני ישראל אז וואס? יא, כאילו אז זיי האבן געדאנקט די אייבערשטער, ולא אמרו לעלות עליהם לצבא לשחת ארץ אשר בני ראובן ובני גד יושבים בה. און כאילו זיי האבן געדאנקט די אייבערשטער אז זיי האבן געהאט די שכל צו צו נישט declare ן war פאר מען האט א talk. ויקראו בני ראובן ובני גד למזבח, ס'פעלט א ווארט דא, לכאורה דארף מען גורס זיין עד. ויקראו בני ראובן ובני גד למזבח עד, זיי האבן גערופן דעם מזבח עד, כי עד הוא בינותינו כי השם הוא אלהים. יא אזוי אזוי לערנט די תרגום און אנדערע מפרשים. אז זיי האבן עס גערופן עד, זיי האבן כאילו זיי האבן גערופן דעם מזבח, דעם monument האבן זיי גערופן השם עד, פארוואס? כי עד הוא בינותינו כי השם הוא אלהים. אזוי האבן די בני ראובן און בני גד האבן עס געזאגט אז דאס דאס זאגט אז השם הוא אלקים, כי השם אלקים, יא אז דאס. וואס דערמאנט דיך די מזבח פון? מיט? מיט לבן. גלעד. ווי איז גלעד געווען? ווי איז עס געווען? ווי? צווישן גלעד. צווישן גלעד און ארץ ישראל. exactly דא. די זעלבע פלאץ. מסתם אפילו אויף די זעלבע פלאץ אויך. איז עס די זעלבע פלאץ. ווי ביי די גלעד אדער דאס? פיין, אויך. די זעלבע פלאץ אין גלעד. ביי די אז ענק גייען נישט אריבער. נאר וואס איז די contrast לכאורה וואס די נביא וויל דא draw ען פון יענע מעשה? אז ביידע זענען א עד. יא, יענץ איז די גרסא עדיתא. און דאס איז אויך א עד. גל עד. יא, עד הגל הזה ועד המצבה. אז וואס? אז קיינער גייט נישט אריבער. so ביי לבנ'ן איז די איז די איז די איז די pile פון שטיינער וואס איז דארט געווען, קענסט רופן א מזבח אויב דו ווילסט, איז יענער pile פון שטיינער געווען א monument, ביידע זענען לא לעולה ולא לזבח, יא? ביידע זענען א pile שטיינער, בדרך א pile שטיינער איז א מזבח, יא? אבער ביידע איז לא לעולה ולא לזבח. נאר whereas לבן און יעקב וואס בעצם טיילן זיך אפ אלס צוויי אנדערע peoples, די בני לבן און די בני יעקב, איז די איז די איז די monument טאקע געווען אז אז א partition, יא, פארקערט, מען זאל אייביג וויסן אז דו גייסט נישט אריבער די זייט איך גיי נישט אריבער יענע זייט. דא איז פונקט פארקערט, דא איז עס עד בינינו אז השם אלקים, און אז פארקערט אז דאס connect, יא דו קענסט האבן די זעלבע זאך אויף די זעלבע פלאץ, און איינס איז מבדיל און די אנדערע פארקערט, ס'ברענגט ביידע צוזאמען, און דאס איז געווען, דאס איז בעצם, די אמת איז, דאס די הוה אמינא פון פון כלל ישראל איז געווען איינס און די מסקנא איז געווען די פארקערטע. און. וואס? ניין, איז די וואכעדיגע פרשה. נישט די וואך, לעצטע וואך, די וואך אויכעט. אז אברהם אבינו ווען זיין מזבח איז שטייט נישט געברענגט קרבנות. נישט שטייט, וואס שטייט? ער געבויט א מזבח ויקרא בשם בשם השם קל עולם. so ס'איז דא א געוויסע מאכן א מזבח. symbol. יא, און ויקרא בשם השם קל עולם. ס'איז אינטערעסאנט דאס. so, די מזבח, whatever, דאס איז בעצם מעין זה, ס'איז לא לעולה ולא לזבח, ס'איז א monument, די אמת איז די מזבח איז סך הכל א monument, ס'איז אפילו נישט כדוגמת אברהם אבינו. דאס איז סתם לא יאמרו בניכם ודאס. על כל פנים, די מעשה איז א מורא'דיגע וויכטיגע מעשה, ווייל especially מ'גייט אריין אין תקופת השופטים, און מ'גייט, כלל ישראל ווערט אויסגעשפרייט, איש תחת גפנו איש תחת תאנתו, יעדער settle ט, און דאס איז איינע פון די natural זאכן וואס גייען ארויפקומען, און די מעשה איז especially וויכטיג פאר בני גד ובני ראובן, פאר זיי איז דאס זייער א וויכטיגע מעשה, אז זיי זענען פארקערט, אז זיי זענען נישט סוג ב', און נישט קיין חילוק ווי א איד וואוינט, יא, אין הכי נמי, ער וואוינט אין חוץ לארץ, ער וואוינט דארט, ער וואוינט, נישט קיין חילוק וואס, יעדע איד האט א, ווילאנג ער האלט אן א קשר מיט די אייבערשטער, איז איז האסט נישט קיין רעכט, און וואס גייט, ס'איז זייער אינטערעסאנט, יא, וואס זיי זאגן דא איז, אז וואס גייט אונז אוועקשטופן, איז נישט אונז וואוינען אין חוץ לארץ, ס'איז ענק אונז אראפקומען, אראפקוקן פון אונז וואוינען אין חוץ לארץ, דאס איז וואס גייט אונז אפפארן, אונז גיימער טאקע אפפארן צום סוף, כאילו, whatever, it's up to you אבער, it's not up to us, ווייל אונז זעמער דא, אונז וויל, אונז וויל מיר זיין part, לאז, לאז אונז זיין part. ווייל זיי האבן געלט און זיי האבן נישט געלט. פיין, זיי מקנה רב, מקנה רב, זיי האבן גרויסע ריזיגע שטחים. אין ריזיגע גרויסע פעלדער און גרויסע backyards מיט swimming pools, און זיי וואוינען אין קליינע דירות אין ירושלים. so נאטירליך, זיי געבן אוועק סאך מער, און זיי איז, און די אמת איז, ultimately, די איד אין ארץ ישראל טאקע לעבט נישט אט די טומאת ארץ העמים. יא, די אחים טמאי ארץ אחוזתכם איז א אמת, ס'איז דא א אמת'דיגע נקודה. דו קענסט נישט מדמה זיין א איד וואס וואוינט לפני השם, און א איד וואס וואוינט אין עבר הירדן. ס'איז דא דא א נקודה, יא ביסט גערעכט. ס'איז דא דא א נקודה און כלל ישראל איז נישט משוגע. ווען ישעי' זאגט זיי אידן אין אמעריקע היט שבת דארט, ס'איז פאר א סיבה. ווייל ענק גייען אוועק, ענק גייען גייען אריבער די ירדן, ענק move ן אוועק פון די center פון כלל ישראל, you're on your own, ס'איז נישטא קיין משכן, נישטא קיין קרבנות, נישטא קיין נביאה. יש משהו בזה. אבער מיט דעם אלעם, א איד קען בלייבן ערליך אין גלות. און ער קען, און ער גייט. יעצט again, מען דארף האבן, ס'איז דא דא, there's a lot, there's a lot to unpack here, ס'איז beautiful, ס'איז נישט אזא מעשה מיט א מזבח, אבער. וואס האט דאס מיט מזבח און מיט די משכן מיט אלעס? אלע אידן אין ארץ ישראל האבן געוואוינט ארום די משכן? זיי האבן נישט געקענט אריבער גיין די ירדן צו גיין צו די משכן? וואס איז די ירדן דאס טיילט אפ? ערשטנס די ירדן יא, דו קוקסט אן די ירדן ווי א קליינע river, די ירדן איז נישט קיין river, די ירדן איז א border. יא, מען קען עס אריבער גיין אבער. ס'האט נישט מיט אריבער גיין, ס'איז א border. אבער יעדער קען אריבער, א border איז א border, ס'איז א, ס'איז א אנדערע לאנד, ס'איז א אנדערע פלאץ, מ'גייט נישט אריבער. ס'האט נישט מיט אידן, ס'איז א אנדערע, ס'איז א אנדערע ארץ. זענען יא, ווילאנג, נאכאמאל, ווילאנג, זיי האבן געוואלט קומען עולה רגל זיין, מסתם זענען זיי געקומען עולה רגל זיין, אבער וויאזוי גייט עס אייביג ווען מ'מופט אוועק? קען נישט עפעס אוועק move ן? יעדע מאל מ'מופט אוועק, ווי ווייט איז לעיקוואד פון מאנסי? פיין, מען move ט אוועק, דעמאלטס, יא, דעמאלטס רעדט מען, אריבערגיין, אריבערגיין א natural barrier איז, אין די תפיסה פון א מענטש איז א, איז א אנדערע זאך. יא, כלל ישראל קוקט עס אן, אפילו ביסט גערעכט, גיין פון קריית שמונה צו, צו, צו שילה איז ווייטער ווי גיין פון, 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 פון עמאן צו שילה. אבער, דעמאלטס האט עס געהייסן רבת בני עמון, אבער די, אויך די וואכעדיגע פרשה. על כל פנים אבער די, אבער ס'איז א אנדערע לאנד, ס'איז אנדערע, ס'איז אנדערע, ס'איז א אנדערע פלאץ. יעצט, אין הכי נמי, דאס איז די נקודה, זיי קענען עולה רגל, אזוי זאגן זיי פלאנען עולה רגל צו זיין, אבער זיי גייען אייביג זיין outsiders, זיי גייען אייביג זיין די מענטשן וואס וואוינען דארט. אן אנדערע passport. Exactly. פיין, איז דאס איז פרק כ"ב, און יא, המשך יבוא.